búin að henda einhverju? Nei. Varstu búin fyrir í dag? Hvar eru niðurstöðurnar okkar úr lottóinu? Koma seinna í dag eða ekki? Ef þær eru ekki komnar, þá koma þær ekki. Og við fáum ekki að fara til Mars. Ég hata þig. Hata mig líka. Veitum allan að sama gæja. Af hverju gerirðu mér þetta? Var að fara með heila ræðum það. Var þetta allt satt? Ekki satt, sko. Það var alltaf að vilja læstur út í útgáfan. Ekki fyndið. Það var ekki reyna að vera fyndin. Hvað kom fyrir andlitið þetta? Skipti ekki málið. Jásendingan pening. Það verða að henda mér út. Hjónin vita hvað skal gera og börnin læra leið. Mikilvægt að hleypa læknum að öllum svæðum líkamans sem gætu safnað upp óæskilegri fitu og öðrum eiturefnum. Húsbóndi í besta formi og heldur áfram að vera fyrirmynd fjölskyldunar. Ég vissi að þú myndir að þessu.